Dimapur laga Diphupar B te BPL card holders khan ke 5 kg chawal nohoi kena khali 4 kg hi di ase koi kena jani paishe. Bosti chairman koishe ki council para resolution loi kena jai ase. Nagaland te broiler murgi bon thaka para street food truck owners khan toh bishi nuksan saman kuri ase koi kena dukh janaishe. All Nagaland Electricity Field Workers Association para Power Department ke January 2023 para tangkha nadi kena thaka toh release kuribole 15 din laga ultimatum dishe. Manipur te 6500 FIR darj kurishe, aro 150 nishina manu bi murishe. Kintu Prime Minister Narendra Modi toh chupchap ase koi kena Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal para kotha para hamla kurishe. Hello viewers, moi Masle Nurcha, apni khan sob ke NLTV Roundup News te swagat kuri ase. To etia ibi khobor khan sai lobo. Kunuma pehchan nathaka manu para Diphupar B te public distribution system te ekjon manu te 5 kg chawal pabole thaka te 4 kg hi di ase koi kena khobor pa opor NLTV para Thursday din pura khobor loishe. Jaga te punchi kena khobor paishe ki general meeting te faisla loi kena village council para janta khan pabole thaka chawal para 1 kg kati ase koishe. Kintu kunuba bosti manu khan para off camera koishe ki bosti manu khan ke nokoi kena kunuba members khan para hi faisla loishe aro bishi manu khan toh khushi napai. Etu opor council chairman ke huda hudi kura homoi tai koishe ki chawal labole aha ja kura te charta kuribo nimite etu cut off kurishe ase. Aro bosti manu tu etu faisla ke manzur ase. Kintu yate ekta asurit kotha toh etu cut off kuribole general meeting te sob manu para manzur kurishe koishe. Kile bosti manu khan para etu opor mon khushi nathaka janai ase aro etu khilaf complain kile kuri ase. Etu logot council para concern authorities laga ijazat bi naloi kena enaka 1 kg kati kena dibole faisla loishe. Jodi aha ja karne dikdari thakile concern authorities ke kile khobor kura nai, etu dangor sawal ase. Cut off kura la reason tu hoile tu beneficiaries khan ke kotha kuri kena council resolution ase 1 kg per head. Etu enika ase, ekjon thakise koile tu 5 kg di ase. Aro tinjon thakise. Etu tu 4 kg dibo, 12 hi dibo. Beneficiaries par tate, if they don't have any complaint, if they are willing to do that, when the beneficiaries are cooperating with the resolution of village council, ahise, centrally bi ahise. Tahan ki koise? Lekin ami khan register bi check kurise. Aro tahan bi inquiry kurise. They didn't give any complaint. Etu bhabna kura nai de, tahan la right apni khan mari ase koine. Na, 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 etu nohoi, etu tu nohole sob To apni khan openly ase, etu tu hoile tu kun bacha hole bi sob jani ase, etu ami khan lukai kena kura laga nohoi, etu ekdom para kha laga nohoi to. Etu kati To kun kun khai ase? Na, etu kun khai ase, etu transportation di phelai ase. Hoi, etu cut off nokorle tu kiman cut? Ati quintal 130, 130, 40 quintals pai ase. Apni 130 quintals hole tu ek bar para measurement kuri ase. Ami example etu koi ase, apni 10 kg chawal tole tu 10 kg lobi, loi kena 10 jon ke bhag koribi. Na punchibo to. Etu bi ekta one reason, first point. Second point tole to transportation tole to takhan jasa laga bi dia nai. To ami khan tu monthly transportation tu diba lagibo. Tu kot para anibo? Chawal tu kun para anibo? No, department ke koile bi to overall sob ekelogte di ase, amar Diphupar bi laga ekla dibole nohoi to. Dosra tu dibo para nai, Diphupar khan to ahi kena transport area cut off kuri ase na, etu ami ki jani? Cut off kuri ase, we have a problem. Transportation anibole problem hoi. Ami ekta kotha kobo na, chairman para koa nishina, ama khan tu public general meeting boise, enika hobo de koi kena kura laga ase. Khali council para lukai kena public khan ke nodia la etu kotha nohoi. Sal to bishi sal hoise, hoile bi manu sat jon ase aro chawal to 28 kg di ase, bishi sal hoise. 28 kg, matlab 5 kg pabole sorkar para kuntu di kena ase, etu na de hoile bi 4 kg de. Hodai 4 kg di thake, bishi sal hoise. Sob manu enika pa ase. Tai khan para decision loi kena ekjon tu 4 kg dibo koi kena enika meeting kuri kena kotha kuri loise koi ase. Enika koi ase, hoile bi council he jani ase. Poultry Union Dimapur para broiler murgi supply khan ban kuri dia homoi street food stall khan laga business kinaka chuli ase etu janibole NLTV para Thursday sham khobor luishe. Stall malik khan logot huda hudi kura homoi bishi jun para koishe ki tai khan para murgi to alag alag jaga para bisari kena ane. Murgi laga dam kunuba jaga te 280 aro kunuba te to 300 mangi ase koishe. Stall owner khan koishe ki murgi laga dam etia to bishi uthi jaishe aro alag chutu mutu sabji khan bi bishi dam hoishe. Etu karne tai khan nuksan te chuli ase. Sale te eku profit na thaki karne workers khan ke bi bhal para puisa khan dibole napari kena dukh pai ase koishe. Moi la items te yate chicken laga items aro seafood laga items thakibo. Aro etu khan, etu toh upor la toh liver gizzard ase chicken la. Aro etu toh seafood na octopus aro prawns ase aro pork ribs. Aro dusra khan toh sob chicken la items he ase, lollipop, leg piece khan ase. Aro chicken biryani khan na, etu khan rakhi ase. Aro dusra khan chutu mutu burger khan toh kiba urai ase. Moikhan etu Assam Bokajan aro kitabha toh Lahorijan pra ani. Toh Lahorijan napale toh Bokajan te jai. Toh ami khan nijor jai na kine etu toh. Toh ami khan jai kena kinile 5 kg, kitabha toh 10 kg kini ne toh ahibo pare. Toh etu rakhibo, moikhan olop ek din dui din cholai etu na, upai na thake na. Etia toh ami khan bi tate nijor jai kena kine aro dam bi olop extra hoi jaise, etia toh 290 pra kine ami na. Toh profit bi etia toh iman nai, aro staff laga salary bi etu para toh ulabole napare na ase na. Toh ami khan bi olop toh dukh pai ase. Dam khan nimite ami khan bi kinaka rate nabikai na, aro tahan tate bi ami khan dukh para he ani. Toh profit toh ekdom nai. Eta tai nimite khabole laga he pa ase ami khan. Ki laga ase najane hoile ami khan bi etu toh Nagaland te bi supply kurile toh bhal ase. Ki laga bemar ase, bemar thakile bi ami khan bi olop janibole mon ase na. Ki nimite ami khan bi dukh pa ase, etu para he chuli ase na. Toh Nagaland government bi sai dile toh olop bhal hobo nishina ase na. Aro dam khan bi olop sai dile. Acha, moikhan supply toh kiba etia toh moikhan bishi dukh pai ase, etu toh Lahorijan pra olop olop loi kena ani kena toh moikhan ena cholai ase, etu price khan moikhan toh iman 200 ena kg pra ena loi ase, zinda loa te moikhan iman dukh pai ase, etia karne business toh bishi effect hoi ase moikhan karne bi, aro staff karne bi moikhan salary dibole napare, ena bishi dukh pai ase, etu dam eneka hoi ja karne moikhan bi run kuribole napare na, ajikali toh bishi dukh te ena chuli ase. Etu toh jaldi ena kurina solve kuri dila bishi bhal hobo karne etu koi di ase. Chicken toh moi aji morning te boiling kuri de loise, kg te 300 ase, aro etu kinibole bi naparibo, iman dam ase, aro eku profit nai, loss ase. 300 para loina aro moikhan toh 150 para bikaise koile toh yate cabbage khan bi dam ase, capsicum aro onion. Pradesh te aha sob livestock consignment khan check kuribole Karbi Anglong Autonomous Council ke official letter dia toh revoke kuribole Poultry Union Dimapur para Animal Husbandry aro Veterinary Service Advisor Kazedok Kinimi ke appeal kurishe. PAD President Tiameren Aier aro General Secretary Kiying Walunga para koishe ki sorkar para chithi toh manu khan karne bhal bhabi kena dishe, kintu Karbi Anglong laga kunuba thik bhabna nathaka manu khan para faida uthai ase. Enaka nishina chanbin khan toh bahar para third parties khan para nohoi kena state bitor state veterinary department nishina competent authorities khan para kuribole lage koishe. Jodi advisor para etu ke revoke kurile illegal syndicate nishina practice khan toh automatically khotom hoi jabo. Etu logot bahar laga exploitation khilaf khara kuribole union laga commitment te aro ekbar reaffirm kurishe. All Nagaland Electricity Field Workers Association para Power Department ke January 2023 para tankha nadi kena thaka toh release kuribole 15 din laga ultimatum dishe. ANEFWA President Vitnu Kezo para Power Department laga Engineer in Chief ke chithi di kena koishe ki department bitor 66 operation and maintenance staff khan toh regularize hoishe aro tai khan toh bona fide duties kuri ase. Kintu sorkar para tai khan laga tankha nadi kena bishi dukh samna kuri ase. Etu nimite ultimatum di kena thaka opor bhal jawab di kena thaka chari dibole koishe. Nohoile toh ANEFWA toh nijor para kadam uthabole koishe. Chief Minister Neiphiu Rio para Sangtam jati khan ke Huna Pongpi Tyohar laga salam dishe. Tweet kuri kena CM Rio koishe ki etu para culture aru tradition ke imbibe kuribole aru value khan hohai rakhibole highlight kure. Etu logot CM akha kurishe ki etu tyohar para intergeneration rishta toh mojbut kuribo. Manipur Police para Wednesday din Imphal West District te risking aro checking operation kura homoi alleged drug traders panch jon nishina ke giriftar kurishe. Police para ekta live round load kuri kena thaka 32 pistols, 3.5 lakh poisa, satta mobile phone, ekta gari aro 100 ml laga tinta Cordial tea bottle kabza kurishe. Giriftar kura khilatkar khan ke kabza kura saman khan logot Singjamei Police Station ke hand over kuri dishe. Himachal Pradesh laga Shimla shehar te pani bishi giri kena Shiv Temple giri jate manu mura toh Wednesday din 72 te uthishe aro aat jon toh etia bi phasi kena thaka nishina ase. Etu logot jua 72 ghanta te Western Air Commander chopper para Kangra district te flood affected area para 1000 opor janta khan ke rescue kurishe. Chief Minister Sukhvinder Singh Sukhu para bi Kangra district te halat laga jankari loi kena aerial survey kurishe. Himachal laga jaga jaga te landslide aro flood hoi kena ghor aro rasta khan bishi bhangi dikhina ase aro etu jaga khan te rescue aro search operation kura khan opor Sukhu para jankari dishe. Janta khan ke bachibole karne NDRF, India Army aro India Air Force khan sob eke logot mili kena kam kuri ase koishe. देखिए, अभी थोड़ा थोड़ा मौसम खुलना स्टार्ट हुआ है, रेस्क्यू ऑपरेशन भी चल रहा है, सेना लगी है, आईटीबीपी लगी है, हिमाचल पुलिस लगी है, प्रशासन लगा है। जो डेड बॉडी है उनको निकालने का काम, शिव बॉडीज का, जिसमें उम्मीद है कि कुछ और शव हो सकते हैं, वो चल रहा है। जैसे जैसे धूप निकलती जाएगी हमारा काम तेज होता जाएगा। 1200 के करीब रोड थे, 550 के करीब लैंडस्लिप्स में हमने रोड्स को निकाल दिया गया है और इस दृष्टि से हम युद्ध स्तर पर इस कार्य को कर रहे हैं। अभी एक और बॉडी रिकवर हुई है और बॉडी की भी संभावना उस क्षेत्र में ज़्यादा है। कल मैं कांगड़ा वैली के हमारे जो इंदौरा और फतेहपुर है, वहाँ भयानक स्थिति है, बाढ़ आ गई है। ऐसी बाढ़ पहले कभी नहीं आई और बाढ़ आने का कारण कोई बारिश नहीं है, बाढ़ आने का कारण है कि पौंग डैम से जो पानी छोड़ा गया वो कम से कम उससे जो नदी है उसने अपना रुख बदला और काफ़ी गांव बाढ़ग्रस्त हो गए हैं। अच्छी बात यह है कि कोई वहाँ मृत्यु नहीं हुई है। हमने मी 70 से लोगों को निकालना शुरू किया है, मोटर बोट्स के साथ हमने निकालना शुरू किया है और तकरीबन 2200 के करीब हम लोगों को अभी तक निकाल चुके हैं। इसमें हमारी specialised machinery use की जा रही है, जिसमें बेसिकली सॉज हैं, क्योंकि बहुत बड़े बड़े लॉग्स और ट्रीज के हैं जिन्हें काटा जाना पड़ रहा है और साथ ही साथ बहुत सारा मड और स्लश है, उसे हटाया जा रहा है। बाकी जो और मैनुअल तरीके से भी उसमें सर्च किया जा रहा है। हमारे 46 लोग हैं और इसके अलावा एसडीआरएफ है, होम गार्ड्स है, आर्मी के जवान हैं और लोकल पुलिस है, कुछ वॉलंटियर्स भी हैं। तो इस तरह से अराउंड 120 इस तरह के लोग मेरे ख्याल से लगे हैं। Dead bodies locate हो रही हैं। कल एक दिन भर में निकाला गया था और अभी संभावनाएं हैं कि अभी कुछ देर में जो है एक दो डेड बॉडीज और हमें मिल जाएंगे। क्योंकि एरिया काफ़ी लंबा है और फैला हुआ है, तो इसमें मैं बहुत ज़्यादा श्योरली नहीं कह सकता, बट मुझे उम्मीद है कि काफ़ी कंक्लूजन वाले स्थिति में आज इवनिंग तक हम पहुंच सकते हैं। मेरी जानकारी के अनुसार 1.5 किलोमीटर तक गया है नीचे। पहाड़ी एरियाज में जो इस तरह के स्लोप वाला एरिया, जिसको हम रिट्रेंट कहते हैं फौजी भाषा में, उन सब इलाकों में इस तरह का जब बहुत ही तेज बारिश का पानी आता है और उसका फोर्स बहुत ज़्यादा होता है, तो इस तरह का हादसे आम बात है और बहुत ही दूर तक जो है इसकी इम्पैक्ट होता है। हमारी तीन टीमें काम कर रही हैं यहाँ पर। Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal para Thursday din Delhi Assembly Session te Manipur te ho thaka hadsa opor khota kurishe. Kejriwal koishe ki BJP MLA khan to tai khan Manipur logot eku rishta nai koi kena koi ase, aro etu to Prime Minister Narendra Modi laga message ase koishe. 6500 FIR darj kurishe aro 150 nishina manu bi murishe, kintu PM Modi to chupchap ase koi kena Kejriwal para khota para hamla kurishe. देख रहे होंगे कि दिल्ली के अंदर बैठे हुए विधायक, दिल्ली के विधायक, भारतीय जनता पार्टी के विधायक साफ साफ ये कह रहे हैं कि मणिपुर से उनको कोई लेना देना नहीं है। उनके दिल पे क्या गुजर रही होगी? अध्यक्ष महोदया, ये केवल भारतीय जनता पार्टी के कुछ विधायक नहीं कह रहे, ऊपर से नीचे तक पूरी की पूरी इनकी सारी सरकारें और उनके सबसे बड़े नेता प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का संदेश है कि मणिपुर से उनका कोई लेना देना नहीं। जब से मणिपुर की घटना घटी है, प्रधानमंत्री जी चुप हैं। मणिपुर के अंदर 6500 एफआईआर हो गई 190 दिन के अंदर। 3 मई से लेके 31 जुलाई के बीच में 6500 एफआईआर हो गई। प्रधानमंत्री जी चुप रहे। मणिपुर में 4000 लोगों के घर जला दिए गए। प्रधानमंत्री जी चुप रहे। 60,000 लोग बेघर हो गए। प्रधानमंत्री जी चुप रहे। 150 से ज्यादा लोगों की मौत हो गई। प्रधानमंत्री जी चुप रहे। 350 धार्मिक स्थल जला दिए गए। Congress leader Rahul Gandhi para Thursday din koishe ki tai laga great grandfather Jawaharlal Nehru to tai laga kam nimite hi bishi jana manu thakishe aro khali tai laga nam ekla karne nohoi koishe. Nehru Memorial Museum ke Prime Minister's Museum and Library te bodli kuri dia piche te BJP aro opposition party khan majot khota para jang ulaishe aro etu mamla te Rahul Gandhi para etu khota koishe. Rahul ji, what do you have to say on the Nehru Memorial name got changed, sir? Nehru ji की पहचान उनके कर्म है, उनका नाम नहीं। नेहरू जी की पहचान उनके कर्म है, उनका नाम नहीं। Nehru Memorial Museum ke Prime Minister's Museum and Library te bodli kuri dia opor Thursday din Rahul Gandhi para nam ekla nohoi kena kam karne jana manu ase koi opor BJP National Spokesperson Shehzad Poonawalla para koishe ki Rahul to etu gyan Congress leader Jairam Ramesh ke dibo lage. Jairam para tweet kuri kena parivar ke hi sob para opor rakhishe to itya itu ki gyan to Jairam ke dibo lage koi kena Shehzad para awaz uthaishe. किसी भी इंसान की पहचान उसके कर्मों से ही होती है, कोई भी लेबल लगाने से नहीं होती है। ये बात तो राहुल गांधी जी को जयराम रमेश को बतानी चाहिए, क्योंकि कल जिस प्रकार से जयराम रमेश जी का ट्वीट आया, जब एक संस्थान का नाम जिसमें कि सभी प्रधानमंत्री, देश के एको एक प्रधानमंत्री, पहले प्रधानमंत्री से लेकर वाजपेयी जी तक, लाल बहादुर जी से लेकर नरसिम्हा राव जी तक, वो भी प्रधानमंत्री जो कांग्रेस को एक आंख नहीं भाते उन तक, वीपी सिंह, चरण सिंह जी, जब उन सभी के योगदान को एक प्रकार से नमन करने के लिए एक संग्रहालय बनाया गया और उसका नाम प्रधानमंत्री संग्रहालय रखा गया, तो जयराम रमेश जी ने बताया कि नेहरू जी की विरासत पर ये बड़ा आक्रमण किया गया है। अब नेहरू जी की विरासत, जैसे राहुल जी ने बताया, कर्मों से है, तो इतनी हल्की तो होगी नहीं कि एक नाम बदलने से वो ध्वस्त हो जाएगी। तो मुझे लगता है कि ये जो ज्ञान प्राप्त हुआ है राहुल जी को, उनको विशेष रूप से जयराम जी को बताना चाहिए। और राहुल जी को हम ये भी बता दें, केवल जानकारी के लिए, सामान्य ज्ञान के लिए, कि आज भी शैक्षणिक संस्थान से लेकर एयरपोर्ट तक, पोर्ट से लेकर सड़क तक, कॉलेज से लेकर यूनिवर्सिटी तक, अवार्ड से लेकर स्टेडियम तक, ये सारे कम से कम 100 से अधिक ऐसी जगह है जहाँ पर नाम ही चल रहा है नेहरू जी का, परिवार का। तो क्योंकि वो ये मानते हैं कि कर्मों से जाने जाते हैं लोग, ना कि नाम से जाने जाते हैं, उनको इसके बारे में भी चिंतन करना चाहिए और जयराम रमेश जी को विशेष रूप से ये ज्ञान प्रदान करना चाहिए और अपने नए नए साथियों को भी ये ज्ञान देना चाहिए कि कर्मों से ही जाने जाते हैं। नाम बदलने से, नया नाम लेने से या नाम लेबल लगवाने से कोई अपने पुराने कर्मों से छुटकारा नहीं पा सकता। इसीलिए अगर आपके कर्म जो है वो सर्जिकल स्ट्राइक पर सवाल उठाना हो, तो अभी कोई नया नाम बदलने से या नाम लगाने से या नाम चिपकाने से To viewers, etia karne khobor iman he ase. Apni khan sob sai thakibi Nagaland TV.